To Bumeinok Fishery Pond, ngaini Mon area pa selan. Picnic halak jene she talak. Bumeinok a hatüo nyiyom pa nyih min me free me pho ha ya she inang. Tüokhei tenyih advance yang yongpu phei me, net yong laopu phei, youth lan-e hatüo nyah pho ta ngohnang. Tüokhei ngaini Mon area pa selan, üno sheko nyulan, deaconlan japong omyange, Hongphoi Fishery Pond, hatüo te ta keiyo she nan phengpu ngaolan jaine tamnang. Hatüowa pa she Chingkam, pa she ülangpa 1963 me peipu, tao me mu shaowe tüohpu, tüophei me shemei shemei she namno taipu me, yonge khaowe laowe ngohnang. Jaja shinne nyah pho yahpoi yesholak. Yopnok construction jingne hatüo mepu phoyange, lakpa nanjing ngin taoyang phei nyoi. Hatüo Bumeinok project. Nyah pho wang nangki. Apu, apu, apu. Ngaiko, ngaiko, ngaiko. Ba, ba, ba. Nyah pho wang nangki, nyah pho wang nangki. Pa selan a sho. Yak kake tu. Yak. Changshi lagu. Ngoi nang, ngoi nang.